Mɔ ji̱ ram mi kui̱cɛ. Ɛn general mɔ cual kɛ jɛ General Marial kɛ Marial Galwa. Ɛ General Marial Galwa. Ɛnɛ. Yɛn general li diaal ti dɔɔr, yɛn general li SPLM-IO, kɛ yɛn general li diaal ti ya ti dɔɔr. Derɛ lään kä general mɔnä. Ɛnɛ. General mɔnä, ɛn lar mɔ, lar mɔ gɔaa mi bum. Cä video ci gulɛ ruac thi̱n ni̱n da̱r wä te ci wä mɛ ci wee yɛn gaarɛ tia̱kɛ wi̱i̱ nɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ. Nɛn wä thil yɛ radio station. Mä dee la nundun der kɛ nyin wun la kuɛ broadcast der nyin kun kuɛ la report thi̱n. Ɛ weakness mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛ cä wee guɛl comment ni ca ŋa̱c nɔ, radio station mä dee täth mä te luak kɛ ŋu. Mobile radio station. Ɛ radio station leŋ dee la online der te kɛ Facebook page. Ɛn Facebook page mɔnɛ der nyin wun diaal la kuɛ report thi̱n. Ci mɔ gɔ̱a̱r mɛ lɔrä. Der bi ruac raar. Kä mä kän ni jɛn bä. Kä dee record cɛ mɛ lär ɛ Marial Galwa. Tɛkɛ Facebook mi tɛth thi̱n, tɛkɛ Facebook mi wɛy puɔth jɛn. Thilɛ jɛ, kä mɛ cupɛ nɛy yɛ. Ɛn jɛ nɔ, mi wi̱n ɛ video ni kun wi̱n ɛ glac, ma dee kä bi nyɔk puɔth nyɔk kɛn ni cuɔm kɛ na kɛn. Bumɛ na, ɛn ko̱r can ɣöö tactics ni. Mi nhiam kɔc cum ni na kɛ ruac. Bi cɔr wi̱i̱ na garɛ mi li̱wɛ jɛ jɛ mɛn ni nɛ. Okay, kä mi go̱o̱r ni mɛn. Yɛ mɛ kuɛ kɛ lɛ jiök ŋa̱a̱dɛ ni nɛ. Yɛn wiaa yuay. Kä ti ti kä yuay bi kuth kɛ ka̱m yɛ mal. Kuɛ lɛ guiy. Ciɛ jɛ nɔ. Ruac. Ti mi ya wee kɔc kɛ tɛɛr kɛ lut kɛ tɛɛr kɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgani thil kɛ jɛ. Ɛ ruac ɛ latdɛ mɔɔn ti di bumɛ gat. Bumɛ ciek, bumɛ ŋuɛt, bumɛ dɔaŋ, bumɛ jɛ rɔl mi jɛ, mi yemɛ ti lɔcɛ lueth lueth, mi yemɛ ti lɔcɛ lueth lueth, go̱o̱r ba naŋ ɛ buɔth kɛ ji̱ jɛ. Bumɛ jɛ, kɛ ɛ riet rɔ. Ɛn jɛ ni go̱o̱r kɛ, ɛn cap wee go̱o̱r ŋu, ɛn dee go̱o̱r ni ŋu, ɛn ŋuɛt go̱o̱r ni ŋu, go̱o̱r ni ruac mi ɛnɔ. Kä ɛn jɛn jɛ rɔl mi ɛnɔ dee ni cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. Jɛ rɔl mi wee ni nɛ, i̱ bi na wä lim ni na, i̱ bi na la li̱em, bɛ li̱em dɛ rɛl. Ci nɛ go̱o̱r ɛn jɛ rɔl mi ɛnɔ. Mi lat kac lɔɔr, arɛ yɛ nunu nɛ cɛ ku pay la kac. Kac ak ya. Ciɛ jɛ nɔ. Cu ja biɛtdɛ, cu jɛ gɔ̱a̱r warɛgani mɛ palɛ jɛ. Kä mɛ ŋuɔ̱t gɔ̱a̱r in, la latɛ jɛ, kä bia raar. Ɛ video ni ba kɛ share, ben kɛn buɔ̱m na. Palɛ na wä ba na threat, ba kɛ la jakɛ lɔr ti, ba cia ba wä threat kɛn. Kä cia kɛ bi bɛ loc. Ɛnɛ, mä ci na biɛt bɛ yɛ, mä ci ɣɔw thil raan, mɛ dek a i̱ ɣöö leŋ wɛ thil rɛy. Bi raan la kac raar, ɛn jɛ ɛn, ɛn a bi biɛt. Bɛ ma̱a̱r ɣɔw yɛ mä thiɔw raan. Cä nɛ tuɔɔr rɛy, cuɔy guiy nɛnɛ, lɔc i̱ yɛ jiath mɛ ci. Ni mäthni kä ti la mi̱eth ɣän kɛɛl yun raan rɔ yuɔth thäny in wal. SPLM a yee, Bol Mel a yee, Salva Kiir a yee. Gari. Cuɔ mäthni yɔr kɛ gɛr kɛɛl. Gɛr ma ci na ŋäth, ci na yɔ̱ŋ. Okay. Kɛ ɣöö ŋän kua̱r ɔ believe cɛ wee takɛ influence. Ɛn wuk kidɛ cɛ wee ŋän takɛ influence. Mä tɛ dämaar kɛ mäthdä. Mi wee ŋa̱c ɣöö nɛ petdä mi. Ɛnɛ. Mä ni ɣöö ci na yɔ̱ŋ, ci na thuɔ̱k pa̱r wi̱i̱. Gat cuɔ carä rɔ adä yuɔ nyuur duel cuɔ rɔ guiy. Gat kɛ ŋän wi̱cä tɛ di. Cuɔ rɔ jiɛ wi̱cä am okay, yɛ okay. Kä nam mi ci yɔ̱ŋ ni ciaŋ. Jɛ go̱o̱r kɛ ruany te gɔw kɛn. Bi raan mi tɛ ram mi yim bi lɔc i̱ yu ba dɔɔr. Mi wee wä liŋ ɛn ɔ lat imɔ bɛ kap piny. Kɛ bi rɔɔdɛ wä bum kɛ jɛ te thi̱n ɛ tɔ̱tɔ̱nä. Ɛn jɛ ɛn ɔ cuɔ yu ben ci wä kɛ la bä ku ruac kä media bä na la̱r thuɔ̱ bi nɛy ti wi̱i̱ kän ti wa ruac rɛ wä liŋ dɔ ba liŋ ɛ kɛn. Ɛn jɛ ɛn ɔ power ruac bɛ nikɛ ruac. Ɛn jɛn most important. Kɔc ni jɛ la̱r raan jɛ mɔ la jakä kɛ mɔ ba wi̱n a wä cuth. Ji̱n bi raan lär ni ɛ cap ji̱n mi li̱w ji̱ jɛmɛn, jɛmɛn, jɛmɛn. Cu ja gɔ̱r ni warɛgak, warɛgak ca nɛn kɛn. Cu gak rɔ warɛgak, warɛgak ca nɛn kɛn. Gɔ̱r ɛn warɛgak kɛ ɣöö ba nɛn ji̱ wi̱i̱ in ti kɔŋ. Kä kɛ capku ɛ jɛ liɛŋ kɛ jɔthdu so guuc jɛ liɛŋ kɛ kɛn. Bi läri kɛ ruac mi gɔaa ba wee raan nɔn. Ba wee raan nɔn. Ba ŋa̱c na kɛn thi̱n mi wiaa biɛt ɛn warɛgak ji̱ kɛ kɔn ca ji̱ kɛ kɛn. Ji̱ kɛ kɔn, kɔn group in tɔɔni wee ci gɔ̱a̱r. 2% kɛ dee wee 10% in jɛ ni jiäkɛ. 80% nikä kɛ 90 kam percent, 90% kɛ gɔ̱a̱r. Cap bi li̱w. Kä ɛn kumɛ cap. Ɛn kumɛ stronghold dɛ. Ɛn ɣɔs kɛ cap. Can bi kumɛ bɛ pass. Ku target ni cap. Ti ni ram yi gɔ̱a̱r ŋäc thuɔ̱ dɛ kuën derɛ thuɔ̱ derɛ jiɛ ruaadɛ. Kä cap di kua brainwash tet. Yɛn ŋa̱cɛ propaganda, propaganda ŋa̱cɛ jɛ. Cia yɛ ŋäc kä media mɛ powerful. Yɛn general ti dɔɔr yɛn diaal. Guɔ̱ɔ̱r mi la̱r kɛ general ma, general Gatluak. General Marial Gatluak. Guɔ̱ɔ̱r jɛ mɔ lär mɔ ɛ lär mi bum. Ɛnɛ. Lɛl lun ɛn dɔɔl thoŋ video ni bia la ja̱a̱ nɛy media ni diaal ba bi post kɛn. Ɛn jɛ nɔ ciɛ ɣöö nɛ bia tekɛ radio mi wä na thi̱n thilɛ jɛ mɔ ruac ɛn dɔɔr ɛn thoŋ mɔ mɔ ruac ɛn wanɛ mɔ. Kä bɛ media bɛ bä thiäŋ ɛn jɛ ni go̱o̱r kɛn nɔ. Cuɔmɛ na a liɛŋ kɛ jo̱o̱thkun kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö na kɛn thi̱n. Campaign. Mobilization wa la̱t di ca kɔc la̱t ɛ lut. Ruac. Mä ji̱n president mi go̱o̱ri bi la kuäär mi la lär ran campaign. Cɛ ruac. Ci kɔn ni nööŋ cäät kɛ Bobi Wine. Bobi Wine duth ba näk ɛ Museveni. Lɛ ŋunɔ. Ci nyuurɛ jɛ ni ɛ mi nhɔk kɛ ŋä mi lo̱k kɛ Museveni. Wee kä duth ba näk. Ɛ leadership. Still ma big ben is so easy like this. Ma ba present in front of you like this. Thilɛ jɛ. You gotta work for it. Ŋa̱c jɛ nɔ, ŋa̱c jɛ nɔ. Gɔ̱a̱r warɛgani mɛnä. Palɛ jɛ. Ji̱ rol diaal ti dɔɔr. Cuɔmɛ na lɛrɛ campaign jiön anɛ nɛ ɛ regime change. Kä gɛrɛ jɛ language jiön anɛ nɛ SPLM-IO is the party of the people, for the people, and for the country. Ɛn jɛ nɔ. 64 tribes bikɛ ben. Ca nɔ cäŋ ni ram mi ba target kɛ tribe kiɛ kɛ do̱rɛ kiɛ kɛ ɛ thok ŋa̱diɛn mi ruac ɛ jɛ. Jɛn bia cap wi̱cin kulɛ kual. Wä ki̱t mɛ wä ki̱t mi der lät bum der cap wi̱cin ku kual. Der wi̱cin kual. Ɛnɛ. Bia ben nhial kɛ some tactical skills. Use brain, just brain. Wä di ran wi̱c kual, just use brain. Ɛnɛ, in ca bi kɛ ŋɔaŋ, yi kɛ ŋɔaŋ kɛ ɛn jɛ ruling regime mɛn. Mi wi̱i̱ a pɛl cɛ luɛk ɛn te di. Cɛ luɛk.